Jok nama ma? Iade an·chingni Good morning, ripengrang. Rimchaksoa na·simang sakani sakgipinrangko, an·chingni gitalgipa vlog video-ona. Da·alde ian an·chingde Jengjalonisa a·bachengjok ripengrang. Da·alde ian Wanggalamo day 2. Gnigipa sal ong·a da·alde ian. Mijalo na·song dikdiksa starting trailer dakgiparang, teaser dakgiparang nikjok. Da·alde ian full Wanggala Tanggala gimikko nikjok. Wanggala gimikko na·song sik nina man·gen, na·song a·bachengani pringni da·alde mesokgen gimikkon. Jarirangja ripengrang, na·song da·alde a·bachengani bon·ana nikna gita man·gen ripengrang mo. Pringnin mande bang·ongahajok, mande gapongahajok pringnin, ia. Aro ong·jok. Pring da·o 10 bajirangni gitasan ong·kaia somai. Mande gapjok, mande bang·jok da·on. Aro ai wanggalgipa wanggaltokengjok da·o. Pringnin a·bachengjok programrang aro tang walo iano jemon concert-rangko nina sikenga, ia concert-ba donga. Concert-rangko nina gita man·gen iano. Ia bro ga·sukgipako niktaiaha da·alba. Ia nima bro. Ga·sukmaka bide. Shillongoni. Ong·ja, namkale aro ga·sukkale aganatbora. Shillongoni cha da·o sokba. Ia angni boss kumabako security nina re·bajok. Nangni security nina. Wanggalora da·ora ong·kujani gimin, dikdiksa rame roatenga. Iarangming. Wanggalade re·bachimna ripengrang. Indiba ding·a man·chakjaeminade gari nape dongna nangcharo da·o dipate. Intangoha na·songna asol asol mesokgen 100 Drums donga da·o. 100 Drums mamung programan ong·kuja da·ode dikdiksa ua wanggalgiparang donga dongade. Da·o bisongni wanggalarangkode ong·katnan sikjongjok ding·anan manderang digi jujipe dongo bang·pret, you know. Digi jujipe dongobarang bang·pret. Da·o dikdiksa ja·man ong·katgen. Da·ode neng·takchengjok ding·ani gimin. Ding·ana asongemina dongchengo. Ino ia AC wate on·ongoro. Ia baju. Ia DSP, additional DSP donga. Additional DSP AC wate on·onga biangna. Wanggala biap na·song gimikan ma·sia. Wanggala biapode. Ia Wanggala biaponan da·ode dikdiksa iako guri niatenga, guri roatenga, dikdiksa. Asole re·baemina na·songni biaprangko aro bisongni Wanggala maibarangko mesokatjaode na·songba suk·jaoba mo, niarangba ga·sua, videorangko na·song ga·sua nikjaoba, iako na·song dikdiksa mesokatgen ripengrang, na·songba nibo suk·na. Ia bia agan smisin nama dakpurang. Angni gunman bia da·alde. Angni gunman dakarangjok bia da·alde. Chasing away the small tiny birds, smaller than the sparrows, that has come to eat from the jhum field. Bisong a·bao Mi su·engana gimin dakengana bisong da·o. Ai, chi. Wanggaltokenga. Na·song nikatna gita man·enga. Mande bang·a dakple, ia gimikan. Mande bang·pret, ia gimikan mande rarahajok. Wanggalba wanggaltokenga, ai, cha. Field jatchio. Field jatchio wanggalenga. An·chingo ia. Ni dakar pena microphone jakkalba. Ian dakani mane. Anga ia iko on ka·na gualeminade. Dada Silvertba ga·su, katta ga·su agane rojok ia microphone-ko ra·batpile da·sio. Dakoba maikana ikoan on ka·na guala. On ka·na gualani a·sel da·ode sound-an gimikan man·jajok, off ong·a rijok. Ni dakaro microphone jakkaloba. Basakobade on ka·na gualaro indike Bluetooth-ni maibako jakkalode. On ka·na gualemin da·ode record-an ong·jajok, record-de ong·a video-de. Dakoba sound dongskajajok ro ni dakararo, ni gualare. Aiya. Loss ong·jok gimikan. Wanggala, wanggala. Wanggala dikdiksa nie roatna gita am·enga ripengrang da·o asole. Ding·ani gimin gari nape roching aro mo asole dakpil nangrapta ding·a. Tusina skang jok, mikrona badi dakam jok. Ara, timne gari nape dongato tusina skang tusina jolai jok mong. Da·o 100 grams man·gala ong·na bang·jajok, iako nikna nanggen, oi nitel nanggen. Iakosa nina re·bajokona mo, iakode nirikna nanggen 100 grams man·galakode. Bang·jajok da·o somai, 100 grams man·gala ong·na gita. Me·asarangba an·tangtangni romeko den·o. Oi dada. Da·siun dakpil an·ching name dake dakpil golpojokba mo dada, da·siun an·ching. Ha. Golpoba mo. Oisun. Ia microphone battery bon·chang aro. Oh, fail ong·ode nan. Fail ong·jok. Oh, photo kaena. Young men and women are engaging in Ia microphone tongomang. Iade an·chingni chacha chu·mikmikani ja·mano an·chingna jekon dokbatana chasokda, iakode wanti tokani agana. Iakode wanti tokani agana. Andakemne wanti tokani gimin dokbatani name agangenchim ong·ode somoirangko bang·kale nanggen. An·chingni che wangala a·bachenga ja·ting a·ani kingking aganpana nangjokba. Da·ode iko bon·e roke agan da·ode iko andake dake tokgiparangko na·song wangala a·bachenga hai da·o ijorong maina rong gipokko mikka rongnaba donga. Iakode an·chingni wanti toka, wanti tokani agana. Wanti jekon an·chingni wanti, an·chingni da·o nikka, bitchi ringgiparang wanti donga, ini a·song pekgipa pekka donga. Iko wanti ine agana. Da·o chini nongo ia tongko wanti toka ine agana ikon. Ha. Mitela, mo. Maiko agangen angade. Re·babo? An·sengbo. Anga sila. Oh, de, angade an·tangni silako nikja diba. Na·songsa agana man·gen angni sila siljakode mo. Subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bo. Aro re·babo an·sengbo. Father, nang·ni da·sio git ring·ako da·sio knaro chinga. Dikemne? Ku·rang dakpil ga·sa nang·ni ku·rang. Oh, de, betul dia mo. Angade namama namjamama sing·ataijok namama. Tipo mancha. Bari doka, bari doka. Bari doka. Aya, dakpile. Iko salgimik, salgimik dike rabi dongo mo, dakpile neng·ani aya. Au, neng·a. Siki, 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 nangjani ba. Nade man·a nua. Maini gimin wangala re·bae ripengrang. An·chingra mo 100 grams wangala iaksan. Nasken asoba gimikan angap naska, naso naska. Aro asona mesokgen, jema re·baja, re·baja man·ja. Uran asona gimikan da·o mesokgen. 100 grams wangala ong·e ha. Mana ode sepangchi re·ame da·o mesokgen mo. Bisongni chokarko ga·sipile. Dama dokako. Bol 100 damarang dokako na·songna mesokgen ripengrang. Mano Dubai-o sama? Mano sa, bro? Gunman. Ani gunman. Oh. Socheng M Sangma and party uamang gnigipa biapo cheaha, uamang dama doksusa namchongmotaha.